몇 시야? 30분도 안 남았네요. 어제 정신 차렸어야 됐는데 오늘 늦잠을 또 자버렸네요. 알람을 맞춰놨는데 알람도 못 들었어요. 그 뭐냐, 아잔 소리 살짝 기대했거든요. 그것도 안 들렸어. 딥슬립 해버렸네. 지금 빨리 씻고 준비해가지고 수리남 넘어갈 준비 한번 해보도록 할게요. 1분 남기고 준비 다 했습니다. 기사님께서 좀 시간이 걸리는 것 같아요. 그래서 오늘 일정 브리핑하고 하루 시작하도록 할게요. 오늘 제가 가려는 곳이 수리남의 파라마리보예요. 제가 있는 가이아나의 국경도시 스켈던에서 차를 한번 타고 보트 타고 차를 타고 가야 되는 일정이고, 지금까지 정해진 거는 여기서 선착장까지 가는 차량만 수배를 해놓은 상태예요. 나머지 이제 이동하는 것들은 저도 정해놓은 게 없어가지고 이동을 한번 해봐야 될 것 같아요. Morning, mate. How was your day? Not too bad. Good sleep. Yeah. You? Good. But you think Suriname is safe country? Yeah. How is relationship with Suriname and Guyana? It's good. That's good. Yeah. Brother. Right there, they're trying to build a bridge. Uh-huh. They're about to start the bridge, the construction of the bridge, Uh-huh. we're to connect the two countries together. So in the future you can meet a Suriname white war. 국경을 넘으려는 사람들도 보이고 차도 보이고 지금 개도 줄 섰어요. 대기표 뽑을게요. 한 번 타는데 $20네. 두 번 타는데 $30. 할인되네. 그리고 국경 도시여서 환전하시는 분들도 와 있습니다. 환전은 넘어가서 하는 걸로. $10에 320인데 250밖에 안 준대요. 일단 터미널에 입장했고요. 티켓팅은 했어요. 티켓 시간에 보니까 10시 30분에 출발한다고 하더라고요. 한 3시간 정도 기다려야 될 것 같아요. 들어오는데 아까 전에 그 황열병 검사를 하더라고요. 열병 안 나신 분들, 아니다, 열병 안 맞으신 분들 여기 수리남 넘어올 생각 하면 안 될 것 같아요. 그 다음에 입국심사서만 요거만 작성해가지고 이제 입국심사를 하고 페리를 기다리면 될 것 같아요. 국경 앞에 듀티프리 샵 있거든요. 얘도 오픈런 중이네. 너 들어가려고? 엄청 좋은 냄새 나요. 술 냄새라서 그렇구나. 전부 다 술이 깔려있네. 여기가 비행기 기다리는 공간처럼 페리 기다리는 공간이에요. 매점도 있고요, 고양이도 있고. 너 국적 어디니? 아직 가이아나라고? 알겠어. 여기는 휴게 공간. 여기 지금 공간이 좀 크거든요. 자리 잡으면 될 것 같아요. 왜냐하면은 여기 충전기 있거든요. 오케이. 개꿀자리. 이거 먹을 것 좀 시켜놔야 될 것 같아요. 언제 또 다음 식사를 할지 모르니까. Ask me what it is. 하더. 핫도그. 차들이 먼저 탑승을 하네요. 원래 사람이 먼저다. 좀 늦게 타니까 좋은 자리 못 잡았어. 출발 시간이 아까 10시 30분이었잖아요. 10시 52분. 출발할 기미가 안 보이는데? 아니, 이럴 줄 알았으면은 제가 어제 10시 50분에 여기 앞에 도착했는데 아까 샀던 음식이나 먹으면서 좀 가야 될 것 같아요. 설마 핫도그에 오이 들어간 거 아니겠지? 11시 40분 정도에 출발하네요. 원래 나갈 때는 들어온 거에 역순환이에요. 제가 수리남 오면은 그 냄새 날 줄 알았거든요. 홍어 냄새. 홍어 냄새는 안 나네. 차보다 사람이 먼저다. 옆에 중국 형님들은 쇼핑하고 계신데, 근데 그나저나 여기서 그 수도까지 가는 교통편도 확인 못했거든요. 뭐 물어볼까? 네, 참님. 요 공공交通 Paramaribo. 이거? Disculpa. ¿Tú tienes información para Paramaribo como transporte público? Transporte público.
Eu não tenho information. Tá. Aqui llevo sin information. 이민국에서 입장료 50달러 달래요. So is it public bus? Yes, probably. No, that's not a problem. But I'm going to Paramaribo. I put you in Paramaribo, no problem. How much? 800 SMB. Take it back. Yeah, how much is it by the way? It's 100 SID. 잠시만, 저 버스 떠나면 이제 방법 없는데. 아, 对不起, 在哪里? 我是韩国人，我不可以说中国。你要去哪里？我去帕拉马里布布拉马里这个车。啊，哎， no 你车。布拉马里不 ？How much? How many money? US how many? 啊？对的。30美金。 방법이 없네. 깡통? 네, 가야 되겠다. Preciso. Tem uma bolsa, ela tá lá atrás. 더 추울 것 같아요. 똥피하기. Husband, you are No, no? no. Is that it? Yes. Only for travel with my boyfriend is from here. So Is he from Brazil or is he from other countries? I am from Brazil. My boyfriend from Suriname. He stayed there in my Ah. home, So- waiting for me. Oh, how sweet. For how long you been in relationship with him? 2 months. 2 months? Oh, Before I have a boyfriend, I stay with my boyfriend 7 years, and I don't make baby to in Suriname or in Brazil? Brazil. Brazil. You waited for your now boyfriend to 슈퍼마켓에 앵무새가 있네. 이것도 파는 건가? No? 잠시만. I didn't try it, You don't try? but let me know if it is sweet. Smell good? Smell canela. Shake. Cinnamon is Georgetown is also expensive. Georgetown in Guyana. But Suriname, I thought the cost of living is a bit lower. Beautiful is expensive now. 4 years before, $1 Mm. is 7 Mm. SRD. Mm. Now $1 Mm. is 30. 34. I don't know what's wrong here. This is called. Before is not expensive. Nothing. It The goes price crazy. go up, it don't come back. Go, don't come back. Like an ex-boyfriend left and then never come Never back. come back. I think there's more expensive. Guyana. Yes. You go there? Yeah, I stay don't- 1 week. I started travel, but I like also it. started my travel from Boa Vista. There everybody talk Portuguese. Yeah. And have so much people from Venezuela. That's why people understand Spanish too. You're better than my Spanish. You're better than my Brazil. You're better than my English, except Korean language. Yours is Korean. I'm from South Korea. Oh, You didn't know that? because I think you're Chinese. Oh, I do look like, but yeah, I'm from South Korea. My God, you're from Dorama. Thank you, sir. Got it? Yeah. I walk finding a hotel. Yeah. You will find it from here? Yeah. But it's safe, like strolling around. Yes. Yeah. What language do you speak, by the way? Dutch. Dutch. Yes. No English? Yes, also English. How do I say thank you in your language? Dankjewel. Thank you well. Thank you well. 제가 원래 맥도날드 여행하면서 잘 안 먹거든요. 근데 오늘은 그냥 땡겼어요. 이 빅맥 가격 보면은 대략적인 물가를 알 수 있는데 여기는 근데 12,000원이라서 대략적인 물가를 알 수가 없네요. 여기서 밥 먹으면서 숙소 인터넷으로 한 번 더 찾아보고 아니다 싶으면 그냥 여기 근처에 아까 전에 봐놓던 숙소 보려고요.
여기 백인들도 있네요. 가야나 돌 때는 한 번도 못 만났는데. 다 있네. 흑, 백, 황. 빅맥으로 전 세계가 하나가 되는 거야. 아, 이 소파 너무 푸근해가지고 어제 침대에서 자야지 라고 했는데 침대 지금 건들지도 못했어요. 심지어 모기장까지 있었는데 이 소파 앞에서 이렇게 노트북 놓고 작업을 하고 있었거든요. 근데 이렇게 작업을 하다가 지금도 잠들 뻔했어요. 너무 푹신해가지고. 자꾸 짖네. 오늘은 수리남 도착한 지 2일차인데 수리남 물가를 좀 알아보려고 합니다. 라면도 종류별로 다 들어와 있네요. 안성탕면, 너구리, 신라면. 이게 맥주 파리모, 파르마, 파르보. 요게 작은 게 45고 큰 게 50이네요. 콜라 가격은 캔은 1달러, 큰 거는 요게 3달러, 2리터짜리. 중국어? 对呀，我是中国人。啊，你好厉害呀！ 라면 2개, 음료수, 물, 주스까지 해가지고 한 10,000원 정도 나왔어요. 가산세는 별도로 안 붙네요. 식당가가 이제 보이네요. 와룽. 이 인도네시아에서 파는 식당 아닌가요? 와룽? 냄새도 인도네시아 냄새야. 왠지 나시고랭 이런 거 팔 것 같고. 나시고랭? 나시고랭. Your family is background from Indonesia or? Yes. Terima kasih, right? Because my English is not so well. What is your main language, by the way? Dutch. Dutch. Yes. Suriname Dutch and Suriname. Dankjewel. 반찬도 나오네요. 나지 안 나왔어요. Lumpia. This is bakabana, and this is the nasi. 아, 이거 제가 인도네시아에서 먹었던 진짜 찐 그 느낌의 나시고랭이에요. 와, 씨, 색깔 보세요. 밥 색깔. 와, 진짜 제대로 하네. 이거는 고구마 튀김에 땅콩 소스 얹었어요. 요거는 살짝 충건 느낌. 와, 진짜 빈틈없이 시켰어요. 와, 안에 속에 숙주, 돼지고기, 파, 여기다가 치킨까지 곁들이면 진짜 남는 게 있는지 모르겠어요. 이거 3달러에 주셨거든요. 내가 진짜 좋아하는 구이 치킨이에요. 와, 이제 인도네시아 갈 필요 없어요. 수리남 오면 돼요. 아니다, 수리남 너무 멀지. 수리남에 가까이 있다 수리남 오시면 되고, 인도네시아 가까이 있다 인도네시아 가면 돼요. 수리남 하면 또 빠질 수 없는 게 버블티. 보자, 가격이 그냥 명확하게 드러나네. 점심 먹었던 거보다 저렴한데? Which one is the most popular? White rabbit. That one please. 버블티 생각하고 왔는데 밀크티예요. 한 번에 너무 많이 땡겼다. 살짝 우유 맛이 강한데? 그 파우더 우유? 프리마 그 맛이 나네. 안에 뭐 젤리나 이런 게 안 들어있으니까 조금 심심하긴 하네. 또 너무 많이 먹었어. 저기 앞에 로컬 버스도 보이고 이 로컬 보트도 보입니다. 이거 타면 어디로 가려나? 지도 보니까 지금 파라마리보 메인랜드 쪽에서 반대쪽으로 넘어가는 게 미종? 이쪽으로 가면은 왠지 다리로 뭐 다른 버스 타고 넘어올 수 있을 것 같은데. 보트 타고 가서 못 돌아오면 레전드인데. Excuse me, sir. Is there any bus coming back to Paramaribo? Yes. Before 6 o'clock. 여기는 베트남 식당도 있고 오랜만에 베트남어. Pardon. What are you searching for? Seem really rushed. Smaller. Did you actually exchange money? 뭐 하나 마십시다. 여기까지 왔는데. 잠시만, 여기는 콜라 좀 독특한 게 있구나. RC 콜라? 30. 1달러 정도 하네요. 짜이날리. 니시 중국어吗? 중국어? 아, 저 뿌이도까. tôi tên là 현수. Rượu Korea này.
Chị tên là gì? Chị tên là gì? Lisa. Lisa. Ừ. Sống ở đây bao lâu? 1 năm. 1 năm? Ừ. Solo 1 năm? 1 năm. 콜라는 살짝 간장만 나는데? 아, 이건 다시는 안 사 먹어야 되겠다. Bạn ấy nói là xin ăn. 알아들은 내가 신기하다. mất tiếng Việt rồi. Rồi bạn rất giỏi, bạn nói rất giỏi. Ta, ta còn bạn gái. Bạn gái Việt Nam như nào? Xinh gái. Bia Hà Nội. Bia Hà Nội không? No. Sài Gòn bia Baba. Suzy Nam thì bia Marble. Chị thích Marble or chị thích bia Baba? Ok. Okay, thank you. Parrot just attract me. You want to take a picture? Yeah. Oh, okay. 얘는 Boy. 색깔이 진짜 조화롭다. 빨간색, 노란색, 파란색. 뭐라고? 얘도 신기해서 왔어. 안녕. 다른 말. 랩. 랩 해볼래? 저 정도면 잘하는 거지. 저 친구가 말하는 게 제가 베트남어 하는 것보다 잘하네요. 역시 여기 다인종들이 살아가지고 언어 배우는 습득력이 빨라. 아직 30분 남았거든요. 느낌이 쎄해요. 왠지 보트가 없을 것 같기도 하고. I'm from here. You're from here, Yes. but your mother language is different one? My mother language is Tuka. Ofangai is how are you doing? But you're supposed to speak other languages. I speak Dutch, I speak my language, Mm. I speak a bit of French, Mm. but I'm not so good in French. You're genius. So I'm learning by watching and listening. I learned English from Netflix. Same way. Yeah. The main language you have to know when you're here is English. Oh, that's my aunt. Over. Kompa. Hey, Opa! Look at that body. Yeah, man. Opa. 오빠. Not Opa. Opa. 오빠. Opa. 오빠. Eh. Say hi. Hi. This my first day at like using part of cars. What I'm capable of self is electrician. Our kid. Yeah. First day at me in company. I drank too much with my bosses at work, and then I got drunk. Your boss let you free today. No. No? No. Here, when you start working, you start working. Like really working. When we start working, we working, drinking together. Working day here, you're going to work. Other days, you're going to drink. It's reversed in Korea. Working day, work, drink. Holiday, no. Will be scared of heights? No, I'm not scared. You? No. What about your girlfriend? My girlfriend is. Yes. That's why she never will cross this bridge over with me. The wind is too strong. My umbrella got soft. 이거는 뭐 잉글리시인가 아니면 더치인가? 더치. 아, 내 말 어떻게 이해했지? Here we don't use too much English. We use Dutch. If we speak like mixing, no, In official, in traffic sign, everything is written in Dutch. Dutch. In official government, they use Dutch languages. In work or Yes. English. In Dutch? Yes, Dutch. I shouldn't make you like drunk at the first day of work. I couldn't make you. Do you know African food? Which food? African food. Where is it? Omani fingers. 오마니. 오빠. 쿠푸. Omani. 오메니. 밥 매움 하고 싶다.
Omeni. What? Omeni. How many? How much for the fufu? The fufu is 300, but it's finished now. You want to buy fufu, come early. You want to come tomorrow on time, eat fufu, make video with you. 오빠. Opa. Tamara. 오빠. Tomorrow come. Nice meeting you. Come shawarma. 안드리아, take care. 방금 이제 안드리아랑 걸어오면서 좀 그 생각을 했던 것 같아요. 저 친구가 아프리카 출신인데 만약에 저 친구 본토에서 저랑 같이 다녔더라면은 저렇게 자연스럽게 대화를 할 수 있었을까? 이게 이제 수리남이기 때문에 가능했던 것 같아요. 역시 수리남 클래스. 이게 수리남이 다인종, 다문화, 다종교 이런 게 이제 섞여 있다 보니까 되게 자연스럽게 서로 대화하고 생활하는 게 이 사람들한테 익숙한 것 같아요. 여행하는 제 입장에서도 오늘 그런 것들을 좀 많이 느꼈던 것 같고, 그래서 선입견이라는 게 여행하면서 점점 자라온 환경에 따라서 변하는구나, 그런 걸 좀 느끼게 되는 것 같아요. 저녁은 뭐 먹지? 라면이랑 맥주 한잔 땡기면 될 것 같아요. 오늘 저녁은 다시마가 없네. 미쳤다. 다시마 탓이 아니에요. 끓인 사람 탓이. 맥주 땡기네. 오늘 마무리까지 너무 깔끔하네요. 수리남 입국해서 조금 힘들었지만 결론적으로는 한국 라면이 이렇게 힘든 걸 달래주는 하루네요. 오늘 영상은 여기서 마무리하고 다음 영상으로 찾아뵙도록 하겠습니다.